Baik pemirsa, selamat pagi. Kami sekarang berada dalam hutan. Kami mencari burung. Rupanya ada bunyi burung yang sangat aneh. Wah, ada anak misterius. Ada burung aneh. Ada bunyi seekor burung yang aneh. Ya, saya meniru suara burung ya, supaya burung datang bisa masuk di jaring kami. Ya, pagi ini kami berada di hutan Arsong, Papua. Kami mencari burung. Pemirsa, ada bunyi burung. Banyak burungnya. Ya, inilah pemirsa. Inilah jaring kami. Ya, ini. Ya, pasang di antara pohon. Ya, mungkin masih pagi nggak kelihatan. Ya, baik Pak pemirsa.